Hola. Buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estáis, hijos míos? Todo el mundo va bien, espero, ¿no? Bueno, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي التلاميذ. Hoy pasamos a la clase 31. الحمد لله والشكر لله، جينا لحقنا للدرس 31 ونكملوا. Vamos a seguir, vamos a continuar con los temas del bac. نكملوا ب les sujets تاع الباك ديالنا ان شاء الله، d'accord، باش ندربوا مع بعض. Allez, clase 31. ¿Cuál es el título? C'est quoi le titre? هو El extraño. هنا l'extraño بمعنى l'étranger، معناتها واحد أجنبي علينا ما نعرفوش اسمه el extraño, extranjero. Vale, vamos a ver el texto como siempre. Os voy a leer el texto, escuchad, ¿vale? Y luego pasamos a la parte de comprensión del texto. Mi padre conoció a un extraño recién llegado a nuestra pequeña ciudad. Desde el principio mi padre quedó fascinado con este encantador personaje y enseguida lo invitó a que viviera con nuestra familia. El extraño aceptó y desde entonces ha vivido con nosotros. Nos mantenía hipnotizados por horas con aventuras, misterios y comedias. Él siempre tenía respuestas para cualquier cosa que quisiéramos saber de política, historia o ciencia. Conocía todo lo del pasado, del presente y hasta podía predecir el futuro. Me hacía reír y me hacía llorar. Han pasado más de 50 años desde que el extraño se mudó con mi familia. Desde entonces ha cambiado mucho. Ya no es tan fascinante como era al principio. Si hoy pudieras entrar en el salón de mis padres, todavía lo encontrarías sentado en su esquina. Espera a alguien para que escuche sus charlas o para verlo. Su nombre, nosotros lo llamamos televisor. Ahora tiene una esposa que se llama computadora y un hijo que se llama móvil. A ver, ¿qué os parece el texto? ¿Es fácil, difícil? ¿Está a vuestro alcance? ¿No está a vuestro alcance? ¿Eh? Podéis decírmelo. علابالكم بلي انا خليتكم الانستغرام تاعي، هضروا، ديروا لي les commentaires، قولوا est-ce que les textes هادو ما راهم في متناول ديالكم، est-ce que ساهلين واعرين، est-ce que تقدروا تفهموهم، et cetera, d'accord? Très bien. Rapidement, كيما العاده، راح نشرح لكم rapidement بالعربيه بالدارجه ديالنا le texte قبل ما ندوزو les questions de compréhension, la grammaire et lexique. الاب ديالي, mon père, conoció un extraño، تعرف على واحد étranger, recién llegado a nuestra pequeña ciudad، كان غير كيما وصل la ville, la petite ville ديالنا، المدينه الصغيره ديالنا. Desde el principio، من الاول، من الضربه الاولى، mi padre quedó fascinado con este encantador personaje. غير شافو بابا عجبو بزاف هذاك le personnage. Y enseguida lo invitó, et tout de suite il a invité، عرضو، عرض عليه que viviera con nosotros، باش يعيش مع الفاميليا ديالنا، طلب منه يعيش من الفاميليا ديالنا. L'étranger، هذاك الاجنبي، il a accepté، قبل، ومن هذاك الوقت عاش معنا، هو عايش معنا. Nos mantenía hipnotizados por horas، كان يبنوتيزينا سوايع، بزاف سوايع، هو احنا hypnotisés بهذاك l'étranger، باش ب les aventures, les mystères, les comédies. Él siempre tenía respuestas para cualquier cosa que quisiéramos saber. هذاك l'étranger كان دايما عنده الأجوبة على أي سؤال كان يخطر في بالنا. لو كنا حابين نعرفوا حاجة كان يقول لنا الأجوبة ديالها، سواء على política سياسة ولا التاريخ la historia ولا العلوم, et cetera. Conocía todo del pasado، كان يعرف كلش تاع الماضي، يعرف كامل الماضي، يعرف الحاضر، و même كان يقدر يتنبأ بالمستقبل. كان يضحكنا وكان يبكيني en même temps، كان في des moments يضحكني و des moments يبكيني. Han pasado más de 50 años desde que el extraño se mudó con mi familia. Ça fait déjà 50 ans، عندها déjà 50 سنة ملي هذاك الأجنبي جا يعيش مع الفاميليا ديالنا. من هذاك الوقت، desde entonces ha cambiado mucho، من هذاك الوقت لدركا تبدل بزاف. خلاص مسكين ما ولاش ممتع، ما ولاش fascinant كما كان في ال début ديالو، نهار تعرفنا، نهار جاء اول مره. Si hoy pudieras entrar en el salón de mis padres, todavía lo encontrarías sentado en su esquina. لو كان تدخل اليوم الصالون تاع les parents ديالو، الوالدين ديالي، تلقاه مازالو قاعد في le coin ديالو. Espera a alguien para que escuche sus charlas o para verlo. يستنى كش واحد يسمع الهضرة ديالو ولا يشوفه. Su nombre اسمه، sûr كامل عرفتوه شكون هو، واسمه nosotros lo llamamos televisor. احنا نسميوه televisor. El televisor هو la televisión. Ahora tiene una esposa que se llama computadora y un hijo que se llama móvil. الآن حاليا دركا في الوقت اللي أنا فيه عنده زوجة واسمها computadora. في أمريكا اللاتين، أمريكا الجنوبية، يقولوا la computadora. في الإسبان احنا نقولوا el ordenador. دوكا عنده زوجة واسمها ال ordenador. Y un hijo، وعنده ابن، que se llama móvil، اللي هو téléphone móvil. ¿De acuerdo? هيا نجوزو دوكا les questions, las preguntas de comprensión. Pasamos. Comprensión del texto. Como siempre, vamos a ver las preguntas. Très bien. Tenemos cinco preguntas. Primera pregunta. ¿A quién conoció el padre del autor y cuándo? شوفوا بلي هنا التنقيط، دائما نعطيكم le barème اللي هو سلم التنقيط، اللي هو نفس ال barème تاع الباك. كما راكم تشوفوا هذه الخدمه نخدموا فيها احنا، كما اللي نقدم لكم هذا العمل، هذا هو الباك. La comprensión del texto 7 puntos. La compréhension du texte عليها 7 نقاط، وكل سؤال ندير لكم شحال السؤال. مثلا السؤال الاول عليه زوج نقاط، علاش؟ Parce que فيه شطرين. A quién conoció el padre، عليه من تعرف الاب ديالي ولا الاب تاع الكاتب. Y cuándo، cuándo حب يقول متى، quand الزمن. حب يقول الشطر الاول عليه من تعرف un point، و cuándo وقتاش عليها un autre point. Con qué mantenía los niños ocupados؟ باش كان ي occuper هذاك l'étranger، باش كان ي occuper الدراري، واش كان يدير لهم باش يجوزوا وقتهم؟ De qué era capaz؟ Il était capable de quoi؟ واش كان قادر يدير؟ ¿Por qué no es tan fascinante como antes؟ علاه ما ولاش aussi fascinant qu'avant؟ علاش ما ولاش tellement يلفت انتباهنا، نقعدوا غير نشوف غير فيه كيما من قبل؟ Bien sûr باين نجاوب. Maintenant 5 explica، الان اشرح. شوفوا الخطره اللي فات، في الدرس اللي فات شفنا comenta، عطيت لكم un exemple كيفاش نديرو comentario تاع una frase، ودرنا comentario تاع una frase وعلمتكم كيفاش ديروا introducción، ومن بعد تقول estás de acuerdo، l'opinion تاعك، تقول راني d'accord، مانيش d'accord، ومع الاخر تختمها. قلنا الخاتمه دائما نقولوا الراي ديالنا، بمعنى نقولوا ولهذا السبب هذا هكذا هكذا. الان هنا عندكم explica، ما عندكمش comenta، ونشوفوا كيفاش راح ن expliquer يو هاد الجمله هذه. Ahora tiene una esposa، هضروا على هذاك l'étranger، هضروا عليه في ال texte، يقولوا ahora tiene una esposa que se llama computadora y un hijo que se llama móvil. Maintenant il a une épouse، عنده زوجة واسمها computadora، عنده un enfant، وعنده ولد واسمه móvil. D'accord؟ Très bien. كيما العاده قلت لكم دائما نتوما تحبسوا la vidéo، تجاوبوا على الاسئله ديالكم هادو من النص bien sûr، ومن بعد تجوزوا la deuxième partie. La deuxième partie دوك كي ندوز انايا نعطيكم الاجوبه، نتوما حبسوا خدموا وحدكم، ومن بعد في الاجوبه شوفوا ولا خدمتوا مليح ولا ما خدمتوش مليح، لا جاوبتوا ولا ما جاوبتوش مليح. D'accord؟ Très bien، ندوز. Très bien. Primera pregunta. Corrección de las preguntas de comprensión. 1. El padre del autor. ¿A quién conoció el padre del autor? El padre del autor conoció el televisor. هذاك l'étranger واش قلنا؟ هذاك الأجنبي شكون هو؟ هو ال televisor، معناتها la télévision. Conoció el televisor. وقتها شحال عندها؟ Hace 50 años، عندها 50 سنة ملي دخل التلفزيون للدار ديالنا. Dos. Mantenía، واش كان يدير؟ Qué hacía؟ Mantenía el televisor, mantenía a los niños ocupados. قالوا ¿con quién? ¿Cómo ocupaba el tiempo de los niños? Mantenía a los niños ocupados باش con aventuras, misterios y comedias. هنا on parle des films, les films تاع التلفزيون هذاك الوقت. De qué era capaz؟ Il était capable de quoi؟ واش كان يقدر يدير؟ Era capaz de responder a cualquier cosa que quisieran saber de política, historia. كان يقدر يجاوب على أي سؤال في كاع الميادين، سواء الميدان تاع السياسة ولا التاريخ ولا العلوم. Conocía todo del pasado، كان يعرف كل حاجة على ال passé، على الحاضر، y hasta podía predecir el futuro، وكان يقدر حتى يتنبأ بالمستقبل. 4. No es tan fascinante, es tan fascinante como antes؟ مازالوا aussi fascinant qu'avant؟ مازالوا حاجة تلفت الانتباه تاع كامل الغاشي وناس قاعد تستنى غير فيه باش تشوفوا؟ مازالو ولا خلاص؟ Non, no es tan fascinante, il ne l'est plus. ما بقاش aussi fascinant qu'avant. وعلاش السبة؟ Porque en aquella época era el único medio de información y distracción. Parce que في هذاك الوقت عندها 50 سنة la télévision كانت هي le seul moyen d'information et de distraction. كان هذاك الوقت ما كان كاين لا موبيل لا انترنت لا حتى حاجة. يخطيك تلفزيون ما تشوف لا les informations ما تشوف لا les films لا والو. ها d'accord. Et en plus كان télévision noir et blanc ويحلوا يبدا بالوقت ويخلص بالوقت, mais c'était le seul. كان وحده هذاك الوقت على هذاك bien sûr parce que هذاك الوقت كان ال medio. بصح دركا ahora واش صرا دركا؟ Ahora existen otros medios. Maintenant, il y a d'autres moyens. الان كاين وسائل واحده اخرى تاع الترفيه وتاع la communication et cetera اللي هما comment ils sont meilleurs احسن et plus intéressants افضل واحسن يا اخي. Très bien. ندوزو دوكا نشوفوا l'explication تاع la phrase. قال لكم explica هاد la phrase, explique هاد la اشرح. انت واش تقول؟ حنا كنت طريقه نقولوا estoy de acuerdo تقول l'opinion ديالك, tu es d'accord, tu n'es pas d'accord وعلاش السبه et cetera. هنايا قال لك اشرح t'expliquer. واش تقول؟ En esta frase, el autor quiere decir. في هذه الجملة الكاتب راهو حاب يقول. ولا تنجم تقول esta frase significa هذه الجملة معناها. يا أخي عندك بزاف الوسائل. احنا نقولوا en esta frase, el autor quiere decir. في هذه الجملة الكاتب حب يقول. واش حب يقول؟ Que ahora han nacido معناتها دوكا زادوا معناتها ولدوا. تذكر الولادة غير تجري تجري يا اخي. La science, la technologie كل لحظه حنا راقدين ورانا نديروا عفايس اخرين و les scientifiques العلماء يكتشفوا حوايج اخرين. كل حاجه كل دقيقه يولد حاجه جديده علميه جديده يا اخي. Les moyens, très bien, la technologie العلم et cetera. Porque ahora han nacido otros aparatos tecnológicos. دوكا تولدوا d'autres appareils technologiques qui sont مثلا اللي هما el ordenador et el móvil. Ils sont هادو الزوج هما sont el ordenador هو su mujer, sa femme, et el móvil, su hijo اللي هو وليده, porque sont de la misma familia que el televisor. علاش قالوا لنا هذيك مرته وهذوك ولادو؟ Parce que هما من la même famille هما من نفس العائله. هما كامل forman parte de los medios de comunicación, de las nuevas tecnologías, etc. ¿De acuerdo? Son de la misma familia que el televisor, ya que son, puisqu'ils sont, بما أنهم كلهم inventos اكتشافات. Y forman parte, ils font partie معناتها هما تابعين ال familia تاع من؟ تاع los aparatos tecnológicos. ¿De acuerdo? راكم تشوفوا هنا l'explication حاجه صغيره ماشي حاجه كبيره بزاف صغيره. قالوا نعاودوا en esta frase, el autor quiere decir que ahora han nacido معناتها ولدوا otros aparatos tecnológicos que son d'autres appareils اللي هما el ordenador móvil y son su mujer y su hijo, porque son de la misma familia que el televisor, ya que son todos inventos y forman parte de la familia de los aparatos tecnológicos. ¿De acuerdo? Vale, muy bien. Pasamos ahora a la competencia lingüística. Y claro, la competencia lingüística واش فيها؟ قلنا la première فيها léxico اللي هو ال vocabulaire. وانتم معايا لو كان تقعدوا تتبعوا معايا من حتى الاخر ان شاء الله قبل الباك راح نتعلموا بزاف الكلمات بزاف المرادفات بزاف العكس تاع الكلمات. تعلموا دائما نعطيكم فقرات تكومبليتيو des phrases هادو ما كامل. هذا هو ال léxico. ماشي تاخذ زعما تاخذ une liste تاع ال vocabulaire تحفظهم ما تقدرش تحفظها. لكن هنايا راح تحفظهم راح تفهمهم. علاش؟ Parce que دائما عندهم علاقه بالموضوع اللي قريناه. D'accord. نشوفوا اولا elige la respuesta correcta. هادو تاني شوفوا كل مره نوع لكم les exercices تاع ال vocabulaire تاع ال léxico باش هكذاك اي تمرين يطيح لكم في الباك تكون déjà شفتوه معنا وراكم موالفين تخدموه. هنا اليوم نحط لكم exercice واحد اخر جديد. واش يقول لكم في هذا؟ مثال يقول elige la respuesta correcta معناتها choisis la réponse correcte اختر الجواب الصحيح. يعطوكم جمله وكل مره يعطوكم كلمتين وحده تصلح وحده ما تصلحش. انت تخير الكلمه اللي تصلح. Par exemple انا يقول لكم la televisión es un invento, un descubrimiento. Saber muchas, bien sûr, el invento, c'est l'invention. معناتها كيما واحد مثلا اكتشف التليفون اكتشف هذه. El descubrimiento, c'est aussi la découverte. بصح la découverte حاجه واحده اخرى. مثلا احنا نقولوا كريستوبال كولون اللي هو كريستوف كولوم، يقولوا هو descubrió América، هو اكتشف امريكا. بصح el invento، l'invention دائما حاجه علميه، حاجه technologique، c'est un invento، l'invention. Très bien. Saber muchas lenguas، savoir beaucoup de langues، كي تعرف بزاف لغات، es una ventaja، una desventaja para el hombre. El móvil facilita la comunicación. Los científicos han descubierto، العلماء اكتشفوا، nuevos equipamientos ولا equipos médicos para diagnosticar las enfermedades. نعطيكم الاجوبه دوكا، انتم bien sûr شوفوا ديروا وحدكم، en attendant نعطيكم الاجوبه، انتم حبسوا ديروا خدموا وحدكم كما العاده. Très bien. وهذا التمرين الثاني، completa los huecos con la palabra adecuada. دائما يعطوكم، des fois يعطوكم un paragraphe هكذا، جمله ولا جملتين لاصقين مع بعضهم، ويعطوكم كلمات، يقول لكم كملوا، معناتها complétez هذيك الفقره ولا هذوك الجمل بهذه الكلمات. وردوا بالكم، دائما يعطوكم كلمه زياده. كاينه دائما، مثلا كون تشوفوا هنا كاين خمس كلمات يا اخي، كاينه واحده ما تصلحش، bien sûr باش يصعبوا لكم شويه. انت يا رد بالك واش راح دير، d'accord؟ La، انا عندنا desastres، tecnología، invento، arma، beneficios. La es siempre un de doble filo، traerá muchos pero también muchos، d'accord؟ Très bien. نعطيكم الاجوبه الان، d'accord؟ Très bien. Alors نبداو. Ejercicio 1، elige la respuesta correcta. La televisión es un invento، un descubrimiento. La televisión هي ال invento هو الاختراع، ال descubrimiento هو الاكتشاف، ماشي كيف كيف. اكتشف القارة الفلانية واخترع التلفاز، التليفون، la computadora، etc. المعنى نقول la televisión es un invento، del verbo inventar، y no descubrir، ¿de acuerdo? No un descubrimiento. Dos. Saber muchas lenguas، savoir beaucoup de langues، es una ventaja، c'est un avantage. Et una desventaja، c'est un inconvénient. ¿De acuerdo? معناتها حاجة إيجابية. C'est un avantage para l'homme. حاجة تزيد فيك أنت يا أخي. ها؟ تعرفوا انتم las ventajas y las desventajas، las ventajas y los inconvenientes، هذو ما قريتوهم يا أخي. Très bien. Les avantages et les inconvénients. ثلاثة. El móvil facilita la comunicación. Bien sûr، الموبيل، تليفون موبيل، وش يدير؟ يسهل التواصل بين الناس. ي solicita بيقول demander en espagnol. Solicitar es pedir. يا أخي معناتها solicitar ما عندهاش كاع علاقة مع الجملة. 4. Los científicos han descubierto nuevos equipamientos. ها؟ معناتها اكتشفوا de nouveaux équipements. Les équipements هما كيما مثلا سكانر، راديو، عفايس واحد اخرين، مثلا باش يقيسوا الضغط تاع الدم، هذوما اللي نسموهم les équipements. و los equipos هما les équipes، كيما l'équipe تاع ال football، كيما l'équipe تاع ال hand. يا اخي ما عندهاش علاقه equipos. هنا نهضروا على los equipamientos médicos. Los científicos han descubierto nuevos equipamientos médicos. واش يديروا بهم هذوك les équipements médicaux؟ Para diagnosticar، باش يكتشفوا ها ولا يكشفوا على les maladies. انت كي تروح دير par exemple l'échographie abdominale، يشوفوا واش عندك لداخل في la radio، يشوفوا الكبده ديالك اش دايره، المصارن ديالك اش دايرين. هذوما les équipements باش يتم الكشف على les maladies. Très bien. ندوزو للسؤال الثالث، completa los huecos con la palabra adecuada. معناتها كمل هذوك الفراغات بالكلمه المناسبه، اللي هما desastres الكوارث، la tecnología la technologie، invento اختراع، arma اللي هي سلاح، و beneficios معناتها les bénéfices، d'accord؟ Très bien. Vamos a ver. La tecnología es siempre un arma de doble filo. Très bien. La technologie، c'est une arme، معناتها هي سلاح، تكنولوجيا هي سلاح ذو حدين، de doble filo، عنده حدين. Traerá muchos beneficios، راح تجيب معاها بزاف les bénéfices، بصح في نفس الوقت راح تجيب معاها بزاف les désastres. ها يا اخي بزاف الكوارث. حب يقول la technologie عندها ventajas et inconvénientes، عندها les avantages et les inconvénients، عندها الايجابيات والسلبيات، d'accord؟ Très bien. ندوزو دوكا مثلا la gramática. كيف كيف كل مره نوع لكم les exercices تاع la grammaire، باش كيف كيف ان شاء الله في الباك اي exercice تاعك تكون عرفتو وخدمتو، ما كاش كاع مشكل. Transforma la frase expresando la idea de la continuidad. معناتها transformer هاد la phrase، غيرها مستعملا l'idée. الفكرة تاع la continuidad، حاجة تكون كانت تصرا من قبل ومازالها تصرا، وهذه شفناها حنايا، قريتوها معايا. La gente mira todavía la tele para informarse. مازال الناس يشوفوا، la gente mira، les gens regardent encore la télévision pour s'informer. معناتها مازال الناس يشوفوا la télévision surtout باش يشوفوا الاخبار، باش يعرفوا واش صرا في العالم. حنا فاش نبدلوا la phrase؟ واش نستعملوا؟ La idea de la continuidad. باش avec quoi on exprime l'idée de la continuité؟ قلنا pour expresser la idea de la continuidad نستعملوا seguir más gerundio، seguir la gente. واش نقولوا؟ La gente sigue mirando la tele para informarse. معناتها les gens مازالهم يشوفوا la télévision pour s'informer. Dos. Transforma la condición irreal en condición real. هادوما كامل، هاد les exercices ديروا معايا كامل déjà طاحوا في الباك وممكن يطيحوا لكم في الباك، معناتها ركزوا مليح معايا. Transforma la condición irreal en condición. Des fois يعطيكم كيما هنايا la condición irreal، يقول لك رجعها condición real، و des fois العكس، يعطيك جمله في la condición real، يقول لك رجعها irréel. هنا si no hubiera tecnología، la vida no sería tan cómoda. لو كان ما كاش la technologie، الحياه تاعنا ما تكونش confortable كيما دركا، d'accord؟ تشوفوا بلي si hubiera هي imperfecto de subjuntivo مع ال condicional simple، و la condición irreal هي si más imperfecto subjuntivo más condicional simple. حنا دوك واش نرجعوها؟ رجعوها la condición real. La condición real واش نرجعوها؟ كيفاش نرجعوها؟ Si más presente de indicativo más futuro، ولا نجمو نقولوا avec presente indicativo، d'accord؟ Si no hay tecnología، la vida no será tan cómoda. لو كان ما تكونش la technologie، لو كان ما كانش la technologie، المعيشه ما تكونش، حياتنا ما تكونش confortable كيما هكذا يا اخي. Très bien. 3. Transforma la voz activa en voz pasiva. ارجع la voix active la voix passive. Antes los hijos ayudaban a los padres. Avant، les enfants aidaient leurs parents. من قبل الأبناء كانوا يساعدون آباءهم. كيفاش نرجعوا حنايا la voz pasiva؟ واش قلنا؟ كيفاش la voz pasiva تولي؟ Antes los padres eran ayudados por los hijos. اللي ماهوش فاهم هاد الدروس كامل يعاود يولي les vidéos من قبل، هادو ما كاع دروس شرحتهم، كل درس وحده. مثلا el gerundio، no؟ La perífrasis de gerundio، seguir más miran más gerundio، la condición real، la condición irreal، la voz activa، la voz، كل وحده خصصت لها درس وحده، عاودوا وليو تفهموا ما شاء الله. 4. Expresa la causa en la frase siguiente. استعمل la causa. La causa راهو كاين حصه فيديو غير la causa. Juan es muy rico، ha viajado a muchos países. Juan est très riche. Juan غني جدا. خوان هذا اسم تاع عبد، انسان ذكر يعني، خوان كيما لويس، خوان، etc. Ha viajado a muchos países، il a voyagé à beaucoup de pays. معناتها سافر لبلدان عديدة. ما هي السبب؟ ما هو السبب اللي خلاه يفواياجي à beaucoup de pays؟ كيفاش نرجعوا la phrase؟ تولي Juan ha viajado a muchos países. Juan a voyagé à beaucoup de pays. معناتها سافر لبلدان عديدة. علاش؟ ما هو السبب؟ Porque es muy rico، parce qu'il est très riche، لأنه غني جدا. وتعرفوا بلي نجمو نقولوا porque ولا نجمو نستعملوا como، اللي هي تاني تكسبريس la causa. كي نقولوا como، دائما نبداو la phrase ب como، وتولي como es muy rico، Juan ha viajado a muchos países. انت تستعمل، انت نهار تجاوب على هذا السؤال تستعمل وحده، ونظن باللي الاسهل لكم كامل هي porque، الاولانيه تساعدكم احسن. Juan ha viajado a muchos países porque es muy rico. Vale؟ Très bien. Y pasamos ahora à la producción escrita. نعطيكم comme toujours deux thèmes، تخير le thème اللي يساعدك وخدموا. Elige uno de los temas. Tema 1. Existe un número infinito de inventos científicos y tecnológicos. اليوم يوجد عدد يعني ما infini، ما يخلص كامل، تاع الاختراعات العلمية والتكنولوجية. ¿Cuál es el mejor invento para ti؟ ما هو أفضل اختراع بالنسبة لك؟ ¿Por qué؟ وقول لي علاش. طيب، ما تنساوش دائما، bien sûr حاطك سؤال باش نقول لك ما هو الموضوع تكلم عنه. صح، ما تبداش directement تهضر directement على تقول انايا el mejor invento para mí es el móvil porque، non. تبدا ب la introducción، دير مقدمه تهضر فيها كيفاش راهي الحياه اليوم، كيفاش العلاقه بين الموبيل والانسان، et cetera، et cetera، ومن بعد تهضر على دير ال desarrollo، le développement تاعك، تهضر على المميزات يا اخي، الميزات تاع مثلا الموبيل، à quoi il sert el móvil، la comunicación، las redes sociales، la información، ver películas، videos، escuchar música، كامل هادو تهضر عليهم يا اخي. ومن بعد la conclusión، تنجم انت في الخاتمه ولا في هذه ال desarrollo مثلا يا اخي تقول على las ventajas y los inconvenientes، les avantages، les inconvénients تاع الموبيل. ومن بعد في la conclusión تنجم تقول رايك نتايا في هذا مثلا، est-ce que نتايا وليت مثلا مدمن على الموبيل ولا تستعمله بطريقة يعني عقلانيه. تنجم دير خاتمه، تمد نصائح للناس، مثلا الناس اللي يسمعوا فيك تقول لهم مثلا بما انه عنده ايجابيات وسلبيات على هذا، لازم ناخذ احنا بالايجابيات، ما نولوش des accros، ما نولوش مدمنين، et cetera. تمد، هذه هي، انت دير introducción دائما، introducción الاولانية وحدها، ومن بعد ال desarrollo، ومن بعد la conclusión، d'accord؟ ان شاء الله ربما نخص لكم حصة واحده، ناخذوا موضوع ونخدموه ensemble باذن الله، باش نعلمكم تخدموا la producción escrita. Tema 2، نهضروا على الموبيل. El teléfono móvil ha cambiado por completo nuestro estilo de vida. Bien sûr, الموبيل بدل complètement le style de vie ديالنا. Et en la actualidad، كي يقول le style de vie، مثلا بكري كي تدخل للدار تلقى واحد يقرا كتاب، واحد مجموعة الفاميليا يشوفوا في التلفزيون كامل، تلقاهم يقصروا، الكبار يحكيوا حكايات للصغار، et cetera. كانت العائلة مجموله اكثر، كانت la communication بزاف قوية بين افراد العائله. دوكا تدخل للدار، اي دار، تلقى البابا تحكم téléphone connecté، اليما تحكم téléphone connecté، الدراري كل واحد الموبيل تاعو تليفون، واحد ما يهضر مع واحد. معناتها في هذا المعنى ha cambiado por completo nuestro estilo، معناتها حياتنا وطريقه حياتنا تبدلت complètement على جال الموبيل. Y en la actualidad، وحاليا، se ha convertido en algo indispensable del que mucha gente no se puede. Très bien. بعد نصح هذه del que indispensable ha convertido، يا كاين غلطة صغيرة هنايا، del ماشي del، del que، ajoutez، زيدوا que نتوما، del que mucha gente no se puede pasar. معناتها ولا حاجة indispensable، لازمة في حياتنا، اللي بزاف الناس ما ينجموش يعيشوا بلا به. No se puede pasar del teléfono. ¿Por qué؟ قول لي علاش، pourquoi، d'accord؟ Très bien. وبهذا ننهي حصة اليوم إن شاء الله، وحتى يلاقينا ربي في حصة قادمة. نقول لكم إن شاء الله ربي يوفقكم وربي يقدركم وربي يعاونكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Con esto terminamos la clase de hoy, con la espera de encontrarnos la próxima clase. Os deseo mucho ánimo, suerte en vuestros estudios y hasta la próxima clase. بإذن الله تعالى. Adiós y hasta luego.